Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен строительство министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама Алексей Грищенкӑна ҫирӗплетрӗ. Унпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май регион ертӳҫи строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑха аталантармалли тӗллевсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Ҫитес 5 ҫулта ҫурт-йӗр ҫӗклессине пӗр хут ҫур ӳстермелле. Ҫынсене юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫарассине малалла тӑсмалла. Хулапа ялсене хӑтлӑх кӳресси яланах малта пулмалла. Сирӗн ҫак тӗллеве пурнӑҫлама ӗҫ опычӗ те, хавхалану та, яваплӑх та ҫителӗклӗ пуласса шанатӑп, палӑртнӑ Михаил Игнатьев. Ҫӗнӗ министр Алексей Грищенко 1968 ҫулта Ростов облаҫӗнче ҫуралнӑ. Строительство тытӑмӗнче 25 ҫул ытла вӑй хурать.